Huria ni Tuhan na huaholongi hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus tapasada roha do pikirata dinalaho tumangin hata ni Tuhan di bagasan tikion martangya kita. Dameni di bata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mangaramoti ate-ate roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huria ni Tuhan hata ni Tuhan nasartu hita di bagasan tikion dienek mai san buku pangukapon bidu 10 sada mamuka mai sian ayat 15 masoho mai satu ayat 10 sia asa tajaha odo hata ni Tuhatta. Dungi dipalu suru-suruan na papitu homma sarunena. Jadi masa ma suara na gugu di banua gijang aka dipadok. Nunga sahat tutuhattai doho tu Kristus nai harajao ni hasyanganon. Bakit raja ma ibana ro di sadeng-lelengna. Ia situa na 24 na niadopan ni dibata akan na marsiuduli habang sanabi dipatuk kak mabuhina sida uhu disobba ma dibata nina na sida ma na madok moliate doha mituho ale Tuhan dibata sigonggom saluhut na mangulu nuaing nang najolo ala naong delitoko hagugoom mo na balgay jalanang bakit raja ho. Nunga tarimas akabangso gabiro marimasmu. Dapok matiki niaka nang mate asa ni uhuman. Uhu mangalehon upa tuaka na posom. Ima aka panurangi do aka na badia. Aka na makabiari guarmu. Aka na met ro diak na balga. Mangganggo aka na mangganggo tanoi. Dungi taruka majoro ni dibata na di banua gijangi. Gabi tarida mapo ti parpadanan di joro nai. Jadi masa ma aka hilap do suara. Ronggur do lalo nang ambulas na balga. Ido yanggo sahatna. Dihita saluhut na huria ni Tuhan na totok haulongi hami di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Totu molo ta adu piaka parukilo natung masai dok natung masai bora situtu na jot tubuh di bagasan roha do pikirata adigama si taunonon salpu. Jela molo sa taparwaho di jama si sonarion lumlam akka hajahato di jolma lamdao akka haholong ni roha jela gudang na mardosa sa tapikiri do hatok manian diri paso debata na sudinggano. Huria ni Tuhan na longa di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Suang songonido diturpu jamita na sahat tuhita dia pala partikyanon. Diha Kristenon mula-mula. Dung mate Tuhan Yesus Kristus manaik ibana tu banua gijang. Lam torop jolmana porsia taringot tu haluaoni. Disiala di pararat sisian ni Yesus. Alai lam tabadung ng akasitaunon. Hala Kristen ala ni haporsyon nabdo. Gabi pola do nasida di paburu-buru. Pola nasida marsitaunon. Jala pola nasida nang dipamate. Termasuk ma
si Yohanes sesian ni Tuhan Yesus Kristus. Di tahun sekitar 21 tahun siap lonom masih hidung Tuhan Yesus di bawah kekaisaran Domitianus dilili do salut na halak Kristen. Jala dibolok ko do si Yohanes sesian ni Tuhan Yesus itu sada ingana na tung masesuhi tu Pulau Patmos. Aso na marbarita nauli beibana. Alai justru di situasi na tung masa bernitido, rode bata mamakuling ibana. Dilihod debata pangukapon tu si Yohanes. Jala marhite-hite pangukapon na dilihod ni debata tujuan na. Asa tung margogo na porsyai. Asa gomos na sida maniap Tuhani. Asa unang gabi sumurut ng haporsya dinasida. Monotung penasida marsitaonon ala ni Kristus. Ikototong do musenang nasida marolopolop di bahin Kristus. Dangjol mamaben nasida marolopolop alay Kristus do. Peok ni rohani nasida, uduk ni rohani nasida, jala togu ni haporsya di nasida maka porsya Kristus. Naikon jalo dinasida do musenang upanya kahaporsyaon. Hurian nolonga di bagas satu hatta Yesus Kristus. Turpuk jamita nasa tuhita di apala partikyanon ima sarune na papituhon. Adong ima ono pali di palu suru-suruan ni debata sarune na di patuduh debata tu si Yohanes marhiti-hiti pangkaponna. Molos makuling sarune na parjulo sahat tuakan na paunopon. Dumakuling sarune di pabotohod do rimas ni debata uhum ni debata na di pamasa ni debata tuaka alona. Tu antikristus. Alay sarune na papituhon na pinalu ni suru-suruan ni debata. Pataridahon na debata na ma patudun akaholong ni rohana. Di ayat na pasapululimahon di turpuk jami taon. Di do dungi di palu suru-suruan na papituhon masarunena. Jadi masa maswara na gugo di banua gijang. Aka dipadok ma. Nungasaha tu Tuhani doho tu Kristus na iharajao di hasyanganon. Bakit raja maibana ro di saliling nililing na. Pakuling ni sarune na papituhoni na pinalu ni suru-suruan ni debata. Pataridahon pabotohon na Kristus nama na mangrajai. Na Kristus nama na manggonggomi salu akar raja na adong di hasyanganon. Di banua torwodo, di banua ginjang. Ibana nama nama maretta. Jaladung hot imaharajaun ni debata. Na manggonggomi hasyanganon di pabakit debata ibana. Gabe Romay didokon akasitua na 24 na niadopan ni debata akan na marsyuduli habang sanabi dipatuk ka mabuhi na sida marsopa ragam amanginang padohan manang parbinotuan ya kapade bisuk pada na baru taringot tu ayat 10 nomor ado nama dokon situan na 24 ima saluhu na kasuru-suruan ni debata. Na sinuru ni debata majaga kaportibion. Ali adong muse madokon akar raja na bonar. Na mangulu di bagasan hasitongan ni debata. Ali na pasti ang manginang. Molo hamis sa diri marpikir. Ia situan na 24 ton omma jolma partigor. Jolma na dihaporsay debata. Jolma na totong uduk rohana tu debata. Marsoba na sida tu debata. Manukap na sida. Jala basa tu marsoba na sida
pabotohon na holang debata di bagasan Yesus Kristus sabindo na gabi raja nama mareta saluhu jala dung ojak kerajaan ni debata di bagasan Yesus Kristus di uhum debata masaluhu nasa jolma saha mapanguhuman ni debata uhum ni debata masa tuaka perjahat jela uhum ni debata tuaka partigor gabi mabain partigori madapot hatwao alai di bagasan ayat 10 sia dungi taruk kak majoro ni debata na di Banua Gijangi gabi tarida mapoti perpadanan di joro nai jadi masa makahilap dok suara ronggor dok lalo nang ambulas na balka di pahok debata maharajaon na poti perpadanan di pahok debata mulu di padan narubi di dia adong poti perpadanan ni debata di sido debatamian di buku pangukaponon poti perpadanan nipe tarida berarti hokma harajau ni debata di bagasan Yesus Kristus dihita saluhut na kadamang dok dainang ahado nanaing peopotta sian hata ni debataon laho patugun haporsyota lao makaporsya debata di bagasan nakka parngolotta na parjulo sahali marhite-hite jami taon nang dipasah matuhit taganuk marsada-sada harajaon ni debata di bagasan Yesus Kristus ido harajaon na manotong jadi dang adong amang inang harajaon na manotong asing sien harajaon ni debata saluhut na harajaon ni portibion parsatokinan molo di padan narubin na kaningan molo di buku di Sidaniel di gobaron akka harajan naihama maretta di tonga-tonga di portibion diri pastor debata holang harajan ni debata do na manotong jadi amang inang molo tumpe tapi kiri akka si tahonon narod di bagasan paranglotta dan gabi si tahonon ni gabi patudu nasonaho harajan ni debata alai justru di bagasan si taonon manang di bagasan naso si taono pehita alai harajan ni debata hok do di bagasan paranglotta sonare amang inang tasadari majo taringo tu hapor syota selama mangulu hita di portibo sampai sonari songo dia makasadarat maka porsyai na mangulu hita di harajan ni debata jojo amang inang na mga raja hita dang raja ni debata dan Kristus na mga raja kita ala isi na mga raja kita daging ta parbinoto atta hosom ta pangalahot na nalumlam artatta jabatatta hasangapotta idu na mga raja kita alai marhite-hite jamitaw ditugyo mahita ganuk marsada-sada ala na harajan ni debata no na manotong jala raja na manotong ima Yesus Kristus ala ni hapor sehamu nama manang tapaluas ma Kristusi na totong mga raja ngolutta satu senario molo Kristus do na mga raja ngolutta amang inang dang tubuh be akka elat dang tubuh be akka hosom dang tubuh be akal hati di bagasan akka paranglotta alai nasa julma na di raja Kristus manang nasa julma na maban Kristus gabe raja di bagasan parngolonna di pataridahon manang di patuduhon ma akaholong ni roha napaduha damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus tabuk kamajo buku ede ima sian nomor 256
Yesus Kristus Ido Raja, pinabakit ni amana, manggonggomi sasude, manggonggomi sasude. Yesus Kristus do Raja na manggonggomi sasude, na manggonggomi ngolukku, na manggonggomi ngolumuna amanginang, na manggonggomi akayana kotta. Ala na Yesus Kristus do Raja na manggonggomi saluhut na kangolutta, ala ni sotum adong pangapiano di bagasa ngolutta ganuk marsada-sada. Mamering akadungata namora, mamering akadungata nagabi, mamering akadungata na sangat. Apalagi mamanginang di zaman pemilihan tanggal 27 hita, patupahon pemilihan serentak, molo Kristus do na mga raja ngulut ta amanginang, sotung di jalo hamuna, toka, aka tugu-tuguru aka serangan pajar, sotung di jalo hamuna, manang sotung olo hamuna, mangalehon, aka tim sukses mungkin mula dok kamu na manginang, na manayun hatan ni Tuhanon aka tim sukses, paholak kamu na dirimu na, siyan na kaulaw na ramu ni, unang dipikir hamu na manginang, aka KPU, Bawaslu, dokala na asing, budo totoy hamu na, so dipikir hamu na, ibarat na debata budo totoy hamu na. Ala na mula nunga di paho, debata harajon na song na dok diturpuk jami tao, tao na hulip. Dia 10 alut tumasa takas do, nunga tarimas aka bangso gabero marimasmu, dapok matiki niaka nang mate asa ni human, mangalihon upat waka na posom. Ima kapanurang idohot aka na badia, aka na magkabyari guarmu, aka na mek rodi aka na balga, mangago aka na mangago tanoy. Jadi studinang ikon ni mahumon ni debata hobar tu aka na niulana. Alinia manginang, molo tasadari do Kristus gabe raja, molo tasadari do hada aja ni Kristus do na manotong, berarti akka calotai manginang parsatokinan doi. Palingan ibarat na 5 tahun, molo tu paliriku 10 tahun. Ulangi do kerajaan akka panggonggo misionaryo, nang lo bisa ni. Jadi molo nang lo bidu siya nasida mangarajai, puasa gabe tajual hapor syauta, taulau nasuna dinggan, ali dinasida. Padahal nantinya ketika penghakiman Kristus datang, semua kita dihukum oleh karena mereka. Oleh karena mereka kita menjadi berdosa. Apa kita mau? Alini ngutamu na mamangina. Jami taon patugun hapor syauta. Jami taon mengajar kita. Kristus duna mangaraja kita. Alana Kristus duna mangaraja kita. Sotung manang toka doa manginang. Majalo aka serangan fajar. Yang meminta itu berdosa. Yang memberikan itu adalah berdosa. Tapi ketika Kristus yang menjadi raja di dalam kehidupan kita. Ikut taulah mana dengkan. Ikut taulah mana ture. Ikut taulah ma hobar tulomo ni rohani debata. Asa monoloho Kristusi gabi partohap do kita di harajaon na binuan ni ibana. Amen martanya kita. Moliate mau pasa roa nami tuho ali debata nami. Debata Jehovah debata parlong rohana sumurung dia kadinggan di basam. Asini roham na totong dilihom tu bagasa ngulu nami. Huboto hami Tuhan hodo raja na manotong. Rajai mahami asa ho di bagasan nak hati kuramu. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madihita kadamang dainang Tuhan mamasu-masu hita.